Wuov, maaih norm guaax dorn nyei. Guaax dorn naaiv, naaiv faix fitv nyei, mv gaengh gaeqv. Meih mbuo mienh muoz-doic buatc liuz video meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo mv duqv daaih gaeqv oc. Ninh faix haic mv duqv daaih gaeqv yie nyei oc. Hello, buangh mbuo yietc zungv muoz-doic. Ih hnoi yie mbuo aengx mingh ndau haaix maengx lingh, mangc deix dien lingh. Yie mbuo ndaam-se porng mingh zuangx deix dien wuov deix miev, zuangx daaih uix ngongh loh. Uix ngongh beiv uix haaix nyungc beiv. Mbuo zungv muoz-doic caux yie mbuo mingh oc. Mbuo duqv an haaix dorngx deix miev? Deix miev mbuo duqv an haaix lauh? Gorngv deix miev mbuo duqv an haaix lauh? Cuotv duqv i heix aqv, mbuo nyei mbiauh aqv. Nyei kaax. Naaiv, mbiauh naaiv maeng nyei orqc. Yie mbuo naaiv, wuov dorngx laangh, dorngx laangh daaih yie mbuo ciepv saa nyei. Zuqc ndau maaih dauh mbiauz maah. Mv nongc aqv. Mingh zuangx daaih. Naaiv wuom namx daaih mbiauh mv nangc haih nzueic, nzueic maiv siepv. Ninh maaih maanc maaih maanc nzueic zungv mingh hnangv. Ih hnoi horc yuoqv nyei orqc. Wuov ngaanc wuov deix wuov wuom guaatv daaih. Duqv mbiungc hlo wuov maah. Wuom guaatv saa ziou bieqc nzengc lingh wuov. Wuov ngaanc ni. Nor se mbuo nyei liuh ni. Aa? Hnangv naaiv. Ninh kaax nziex benx naaiv mbae. Naaiv, mv nzunc wuov yie mbuo mingh tengx Janx-Baeqc Miuh tov daaih, zuangx deix miev. Ov, naaiv guv cuotv nduov wuov nzungh aqv naaiv. Cuotv nzungh cuotv zengv naaiv nyei nyueiz aqv naaiv. Deix se mbuo Iu-Mienh gu'maeqc ganh liuz nyimv daaih deix naaiv. Ninh hlang gorx, hlang dingc gorngv deix. Nziouc maaih guaa nyei mbuo lorqc. Maaih guaa fai? Liuz zinh biangh nyei mv maaih guaa. Wuov,